Ho, kardom normally atum. Pini nelitum hedi, neli jirpo atum pen jo. Taralangso nangkejui, nangkehumri mane. Sono po, Taralangso la festival jute pen koson ma mohor pu kelang nangmilo lang ke lapen ke nangkejui le he. Lasi la non tovar an si dolang la. Ingti arong atovar an si dolang lapen non kele pu dokdok lo. La sono po dak tovar along lem mo tong thilo nang de, clock tower de. Lapen non abang hedi, lapen Sangsuli le a clock tower yo, mane KYF ahut kam suli chat, ada clock tower na nanglele yo. Dak aber kedo kondu haihui lo. Pen lake gate le yo, main gate. Non abang ke alir ave he, ajo si alir dodo. Lapen pu thak chalo hu dak thak pen view langme yo. Laphan chalo clock tower bi bohai dak abang ke. Kaprek abang thang suli le abang lo. Lapen dak abang ke dak rong tong ahut kesangsang adim lo dak. Lapen hu dak ke posting adim lo lapen pu ahin abang ke Longmirjeng achetai. Anke laso pen aber dolang, labang ke Singmirjeng achetai lo. Lapen lapu abang ke, sono po KCS atum office lo. Dak pini nanglitum ta pini hai ap kitab hal nangnamji pute nangnam tame. Dak long pon ji. Lapen non laso adim abang ke la opening holo hedi, la rong tong ahut opening dak speech pi adim abang ke nanglang hai de yo. Lapen aro te dap arve kejang pon ma. Lapen non asin abang ke dak Singmirjeng achetai nanglelo. Lapen kachinine atum an dolang putangte la dak la Singmirjeng along helo la pipini do mati la sono po la sono po kekan haihui ke traditional la Karbi atum KYF aningkan ahut mane bilo pute laso ke dak la traditional dance la Karbi atum ajutang jubat la kekan pu abang ke laso ahongjai along abang si achetai along abang si kan pon-ik pu yo. La neli jirpo dak si dolo yo. Okay. Neli ta pining ke nangchepati dun-ik ke la 2021 aningkan. So abang ke neli ke pini pen nangkedun-ik sono po, Govt College KCS havar amei pensi neli ke nangkedun. Lapen non asin abang ke di nelitum non bangphli nelitum jirpo pen non abang ke kedamthu po Singmirjeng achetai pen non dam kevangthu le he, labang non kedam abang ke labang ke Nothengpi. Lapu non kedo bom ke lake Semson Sing Ingti achetai atovar lo. Lapen laso thak si do he la Nothengpi ahem ta. Lapen bangtum la diu si do mati rumors he la kachethan tap pupu he. Lason kachethan tap la Nothengpi along si ido bhut do pu. La mang pini ke nelitum le pai de. Lapen don marli non abang ke Nothengpi ta nangle-ik lo yo. Nothengpi atovar lo la de. Lake Nothengpi lo. Lapen neli hala festival ahut abang ke monit do, oi, so abang ke di. Lapen non abang ke dopik lo, lapen neli ke pini ahut pen ta vang lo la. Sono po just la structure mane construction kecheng ahut pen ta neli vangpik lo. Non de di lo neli ke. Do ke lapen athe adim langme o. Lapu ahin abang ke Mirlangso lo. Lapu abang ke Disama ta lepo pu tovar abang ke. Tovar abang ke ave he, lapu pen dunme pu ya choi. Lapen non abang ke di adung nanglelo. Lalo Nothengpi Karbi Heritage Museum. Lapen labang ke ilitum along non nam chethang nai lo Karbi Anglong along pen. Local Taj Mahal he. Lahenlo local Taj Mahal lo lake. Lokling setame arlo abang ke di. Bang la sikhor chodam si palangmepik lo, dak ke drawing lo. Lake adung pen lo de yo. Non arlo lu thu na. Non abang ke lapu pen amang mu kechevang abang ke pu pen abang thu nang de. Dak koli lagi yo. Lapen thanlo ke. Lake drawing side yo, painting. Pirthe pen painting ate. Lapen non abang ke first floor. Mane hala abang ke down floor lo, labang non abang ke first floor lo de. Ka English atum pen ke pudam de labang, ik talang le le thai abang ke. Lapen pu lang damlo pute checharji labang ke ethnic village mane la aterang pupe Karbi atum pen. Ho pulo lapen pu abangke exhibition kebi adim. Lang sa dei. Lapen nonke dak thak karlu thupo, next floor. Jo. Non si charong lo. Adim dei. Lapen nonke ho la. Helipad kedam tovar char lo jo. Ho la hedi. Helipad dam tovar lo labangke. Lapen lapu ahin lo pining la. Mela ason la pini bike do mati, motor bike he. So dak kebi adim lo puna abang lo. Non ko thak arlo tunang den te ho. Lapen non abangke aber chihin thupo jo. Dak Nothengpi abangke bye bye pu tekangpo, mane chepadi tekangpo. Lapen lo, lahai lahai lo drawing lo jo. Wow. Langmepikpik dei drawing abang. Lapen non hai pen pu tenglo, hu pen ihin atovar pen abang chevang thulo, lapen kevang damlo, ke non abangke pu ihin atovar abang pu sun thulo. Pu abang ingting, rang itu adim hai. Oke. Coba lo. Lapen non ta theklonglo dak ke mek ta bhut ave dak ke. Hi he, hi ave dak ke. Lapen non nelitum ne Nothengpi pen nangsun thulo. Lapen non nelitum non kedam bom labangke koson po. Lotus papuver adim la Pudum papuver adim hedi. Laso fishery ahin abangsi nelitum dam non abangke. Nelitum non banghini avelo jo. Mane happen banghini atum abangke ho aphrang dam-ik lo. Si hadak abang le mo hadak le abang le chetong thu nang dei. Lapen non abangke Lotus Garden nangkele thulo jo. Lotus Pudum fishery lo. Nanglelo, non ta apu puni ta jale jo. Osomar atum ok chopar hi tema do. Langno si nang ok the urban alanglitum pari poi. Pi ok lo ko lake jirpo. Ok borong ma. Ko lo ko muklang tha. Yo. Lapu kine ho pari ok bidi ko. Nangmen ason lo ko? Malong. Malong. Nangting longlo ma ko, jirpo. O jirpo atum, nang langting longlo. Pu antang ke Lotus Garden. Sunflower Garden judang lelo, normally atum nangning ta. Lotus Garden le vang rong nang ke. Te normally atum lapen. Bo next scene along le ko chetong thulo na. Choko nang ke. Yo, mo dengan ok pari den yo. Nong chi chari mini ko. Inu ve ahan le. Choko. Thik se. Long long oi. Lotus Garden along ke di nanglitum mane ok chopari ta sab ko enjoyment extraordinary do. Lapen non abangke pini abang dambomlo non, helipad ahin si nelitum non dambomlo. Lapen non pini abang ke di lapu neli ar-e ahin do abang labangke ethnic village lo mate. Koson po riso ejang aterang lo la. La koson po riso nimso rong aje holo te la pulo. Lapu ahin lo. La KYF pini aterang lo la. Anke daksi lapusi doren po la. Ihum humni asonsi hopu la inglong silong abangke dolo hedi. Lapen non dambomlo nelitum la. Pini ahin si, koson po. Helipad ahin si, no la helipad aden along mo tovar kele bo pong den ang le chetong thulo nang ke dam marli. Lapen non abangke ni, koson po. Helipad abang adim a-location nangkelelo. Lapen lapu ta tovar isi, lapu ta tovar isi lo, mane dak ke akok lo. Lapen lapu ta dam cheplai, lapu ta dam cheplai. Lapen lapu ta dam peta rong alir cheplai lo mane. Non rong kimi keseng hedi. Lapu na tovar cheplai pola. Lasi non dambomlo nang dei ho. Lapen lahelo yo. Ij akhor toktan. Dak aphan si lapu H akhor la six. Lapak lang mangel helipad aphan si bang. Lapak langlo. Lapen pini a-video abangke Lapu-an chalo lasi pini video abang ke ington pon nang de marli atum. Lasi mo next video along le chetong pon thulo nang.